Yeah, nde kunkobola kumangochi ndithu kwasonkhana kumene kuku ndithu majaji aku Supreme Court komanso High Court komanso kuli anthu kumene kuku majaji ena ochokera ku dziko la Kenya komanso Ghana komanso Nigeria akuti afuna akambirane zina ndi zina pokonzekera kuti in case mwina mwake zisankho zikubwera zipatha kupeza kuti pali zimilandu mbwe like 2019 2020 nde akuti zathandizire kukonzekera bwinobwino kuti adzaweruze bwanji nde paliso zino zokulongosolongosola ndi tenti onene kuti ifenso mentally tikonzekereso kuti pokazakhalanso milandu tidzaonanso bwanji mulingaso ndimene malamulo sakulongosola iwo. Guys, thank you so much. Malawian cameras. Exactly. Momwe ndipo tili ndi my lord Justice Thompson Ligowe takulanda ndi program yathu ndithu tili ndi Mr. McHalven Ngwata, Malawi Law Society Vice President. Ndicho takulandirani ndithu ndimosatenga nthawi ndimafuna kuti mina tiatengere omvera athu komanso amene akutsatiraso program imeneyi pa MBC panopa kuti takumana kuno kumangochi ku Nkopola. Kodi chimene chatitengera kuno kwenikweni ndiyimbire pamene popo my lord. Tathokoza kwambiri kuno kumangochi ku Nkopola kuli oweruza milandu aku Supreme Court, oweruza milandu aku High Court, komanso tili ndi alendo amene achokera ku Kenya, achokera ku Ghana, ena ku Nigeria, kuti tigawane nzeru tiphunzire mmene anzathu anachitira nthawi imene kunali zisankho kwawo, kuti milandu itakhalapo pa nkhani za zisankho iwo anachita bwanji, nanga ifeyo tingaphunzirepo chani kwa iwo, kuti nafeso ngati kutakhala mlandu okhudzana ndi zisankho kodi tikhoza kudzawuyendetsa bwanji kuti zinthu zayende bwinobwino. Ndizomwe tabwererapo machoka ngapo za chisankho tili pomwepo mabwalo athu kuno ku Malawi ndi chisankho chikubwera kutsogolo muli okonzeka bwanji za chisankho? Ayi, ku Malawi kuno mabwalo ozenga milandu nawonso ndi okonzeka. Koyambirira kwa chaka chino kutheka kuti ena munamva kuti Chief Justice anakhazikitsa committee imene amayitcha kuti Judiciary Committee on Elections, imene ili committee yoona kuti kodi tingachite chani ifeyo Amalawi kuno kumakhoti kuti tidzionetsetsa kuti pakakhala milandu yokhudzana ndi zisankho ikuyenda mofulumira komanso kuweruzidwa moyenerera malingana ndi mmene malamulo amanenera. Mu committee mmene muli anthu angapo mwina amene ndingatchule awiri atsogoleri ake a committee imeneyo nda Justice Nyakaunda Kamanga aku Supreme Court, pamene ineyo ndi wachiwiri wawo, nde tili ndi mamembala ena angapo, ena ndi majaji, ena ndi aku administration, kuti tonse tidzikonzekera ndi kuthandizana kuti kodi tingachite bwanji. Chibwinozo mukwambiri. Ndithokoza kuti ndi Vice President of Malawi Law Society. Funso ndimene ndinafunsa olemekezeka Ligowe. Inuyo muli okonzeka bwanji maloya pa nkhani za milandu ya chisankho? Ife ndi okonzeka ndithu. Mundilole kuti mwinaso kukonzeka kumeneko ndikugawe kwangati pawiri. Koyambirira kukonzeka kwathu ngati bungwe la Malawi Law Society, komanso mwina kukonzeka kumene ndingalunene kuti kwa mamembers athu. Kukakhala kukonzeka kwa ife ngati bungwe takhala tikuzitsatira bwinobwino za chisankho chimenechi chikubwerachi mmene zikuyendera. Takhala tikupanga nawo attend ma meeting awo ambirimbiri ndithu, ma neck of meetings, kungoonetsetsa kuti tikhalenso ndi diso kumeneko kuti kwenikweni zinthu zokonzekerazo zikuyenda motani. Kukakhala kukonzekera ngati kwa ma members athu, I think kuyambira pa nthawi imene tidapitanso kuchisankho ngati dziko, kuchokera nthawi imeneyo mpaka pano takhala ndi mikumano ingapo ndithu kumene takhala tikukambirana za zisankho. Ndikupatsani chitsanzo ngati mu chaka cha 2024, chaka chatha chomwechi tinali ndi AGM komanso conference konkuno ndithu ku Nkopola. AGM imene timakhalanso tikukambirana zinthu zokhuzana ndi chisankho. Tinali ndi theme pa chizungu ndingoyewerenga, interrogating the Malawi electoral system towards 2025 general elections.
so zakambirana zina ndi zina zinayi zokhuza naso ndi chisankho kuona mmene zidayendera chisankho chatha komanso kuti tingachite motani chisankho chikubwerachi so kukonzekako tikukonzeka ndithu ankozerapo ndikutengani kumbali ya chairperson wa electoral integrity forum kuti zimene tikuyankhula nazi tiyankhulane bwinobwino afotokozera mmene akonzekera ku mabwalo maloya kumbali ya inu ngati ma CSOs ngati mabungwe omwe siaboma nafe khala tikuthamangathamanga kufika siku lero tinena kuti ndife okonzeka pali ndondomeko zambiri mwachitsanzo kukhazikitsa bungwe lathu tikunena kuti Civil Society Elections Integrity Forum ndi njira imodzi yozikonzekeresa ngati mabungwe omwe siaboma chifukwa takhala pansi tinawunikirana nkuona kuti mwina ungwiro weniweni mu nkhani za zisankho sumaoneka bwinobwino timayang'ana nkhani ngati zoti kodi anthu akupasidwa chani pa ground azipana analonjeza chani akwanirisa chani kapena kuti ayi candidate uyu lero anena izi mawa akunena izi wachoka chipanichi wapita chipanichi ndi pakatipo panapezeka mpungwepungwe omati ayi mmene timanenera process ya Malawi Electoral Commission amene amayendesa zisankho ali ndi azipani oyimirira mu commission yawo koma mapezeka kuti azipani amene ali mu commission yomweyo ndi amene amabweranso mapereka information yosiyana ndi imene ikuchitika ku MEC ndi tinoti ngati amabungwe ndi udindo owunikira dziko la Malawi tiye tibwere pamodzi ndi kubwera kwa CSF ndi mabungwe osiyanasiyana achina HRCC Civil Society Education Coalition, NGO Coalition on Child Rights, mabungwe ambirimbiri tinakhala pansi kupanga CSF cholinga chona tibwerese ungwiro mu zisankho zathu ndi kukonzeka kwathu sikuti kwambika lero zaka zambuyo mukuyambira 2023-24 kufika siku la lero tingano kuti mabungwe amene anavomereza a Malawi Electoral Commission kuti apange nawo as a civic and voter education kuphunzitsa anthu ndi kuziwitsa anthu za zisankho akwana 118 ndi fokonzeka pa level ina iliyonse kunena kuti tiyende ndi Amalawi adziwe maufulu awo kuwalimbikisa apite akavote chifukwa kulipo kulembesa koma mwina sadzakavota kuwalimbikisa ndi kubweretsa chikhulupiriro poyankha zimene akudandaula za Electoral Commission poyankhaso ndi kufunsa azipani kuyankhaso ndi kufunsa anzathu mabwalo a milandu kuti zilisokonekera zikhala bwanji kona tinakhala nawo pamwambo lero kuti tisindike kunena kuti taona kuti anzathu aya mabwalo a milandu ndokonzeka kuti tiyendere limodzi ngati pangakhale mavuto pa zisankho zimene tikufuna kuchita pa 16 September ndimafuna ndimve kuti tikati mulandu kapena kuti milandu ya chisankho ndiititi kwa timakudziwa kuti kuli nkhani ya civil komanso timakudziwa criminal komanso kodi ili ndipo yambira komanso kodi ili ndipo thera ndikukhulupirira kuti muna munthu akupeza poyambira poyankha funso limene kuti kodi tikati milandu ya chisankho imene ili yapafupi imene ili ndi zitsanzo zogwirika zonena kuti amene akutsatira programu imeneyi amvetsetse chimene mukuti athauza komanso chimene tikufuna kuti tikwaniritse kudzera ku programu imene ndese ndikudziwa kuti amene angalira ndire funso imene makonzeka chifukwa kuti ndimafunanso kuti ndingonjezera pang'ono pazi chatinakamba poyamba zicho kuti komiti yoyang'ana za zisankho ya ku judiciary sikuti ndiyoyo ili yoweruza milandu judge wina aliyense wa ku high court akhoza kuweruza milandu malingana ndi mmene ingabwerere komiti iyo ili ndi ntchito yoti ikonzetsere wina aliyense wa ku judiciary kuti akhoza kuyendetsa mlandu kuyamba koyambirira mpaka kumaliza popanda vuto komanso kuti aonetsetse kuti aliyense ali ndi zida zokwanira zoyenera kugwiritsira ntchito zina ndi zimene tinabwerera kuno mujatinanenera including kuti kunakhazikitsidwa mabuku amene munalembedwamo zinthu zomwe zinachitika milandu yakale yoti tikhoza kumayiwerenga kumaona kuti kodi zinthuzi zimafunika kugwiritsidwa ntchito bwanji tikati tikambe za milandu yokhudzana ndi zisankho zonali pali milandu ya upandu ya criminal zimenezozo ndi asira ngwata kuti azifotokozere pamene kuliso milandu ina yoti tikhoza kuti ya civil chisankho chikamachitika kuyambira poyambirira kaya akuyamba kuona maboundary ama constituency mpaka kukafika tsiku lovota mwina pakhoza kuchitika china chake chimene
mwina ogwira ntchito ya zimenezozo pala kuitsidwa malingana ndi mmene malamulo amanenera. Anthu ali ndi ufulu odandaula ku Malawi Electoral Commission kuti apa bwanji mpakonzi sipali bwino. Nde Malawi Electoral Commission irregularity imeneyo kapena kusokoneza kumeneko amatha kuvomereza kuti apadi tinalakwitsa tikonze motere. Kapena nthawi zina akhoza kunena kuti ayi apapa ndi momwemo zimayenera kuyendera. Koma munthu uja wadandaula uja ali ndi mwayi ngati sakhutitsidwa ndi kuyankha kumeneko kodandaulano ku court. Umeneko nde umadzakhala mlandu wa ku court kuti aone kuti kodi kuyankha kujana yankha ku Malawi Electoral Commission kuja kunenera kukhala choncho kapena pali njira ina imene akanatha kuitsatira. Ndi milandu imene imatha kubwera ku court. Chisankho chikachitika iwo aja alengeza zotsatira za zisankho. Wina akhoza kukhala ndi pena pamene akuona kuti sizinayenera kuyenda choncho, nayenso akhoza kubwera kudzadandaula ku koti umenenso umakhala mlandu. Ndi milandu imene iwiri ndimene ndifuna kuti ndifotokoze kuti zikachitika zimenezo anthu ali ndi masiku 7 kuti adandaule ku court. Akadandaula chodandaula chake timaitcha kuti petition, imakhala ndi umboni wake wochita kulemba. Akatero akazipereke kwa amene akuwadandaulawo, amenewo akalandira ali ndi masiku 7 kuti aziyankhe mmene iwo akudziwira. Akayankha mkutheka akalandira zoyankhazo uja anadandaula uja akhoza kukhala ndi mfundo zina zimene afuna kuti afotokozebe pa zimene ayankhazo, ndi amampatsa masiku 3 aziyankhe zimenezo. Akaziyankha ndi kuti khoti lino lili ndi masiku 3 kuchokera pamenepo kuti mwina alipereke tsiku lotino adzamve mlandu uja. Akatero tsiku lokumvera milandu likakhazikitsidwa, akamvera milandu ija mwina ndi tsiku limodzi kana ndi masiku angapo, ukatha mlandu uja khoti limakhala ndi masiku 14 malingana ndi ndondomeko yakeyo kuti no linene kuti kodi chigamulo cha nkhani iyi ndi chotani. Iyoyo mwachidule ndimene ilili ndondomeko yake. Teni mafuna kuonjezera chinoti mwina wangu nena framework kandi ngano kuti chonyamuliramu criminal ndi civil. Koma nkhani ya milandu ya zisankho tikayang'ana mu practical kuti zimachitika bwanji. Zikuyambira kuti mwina polembesa imene ampika kwayambirira kwa program ngati ana lesedwa ukalembesa pa zifukwa zosadziwika bwino. Anankana kamwina mashina anamuletsa, anatseka 4 o'clock yanapita past 4 lero sungalembesa ndibwera mawa anagipa osalembesa. Kapena alembesa kumene cholembesera cha zisankho chija akubwera wina wandale akuzamza tikusungire kandi kachipange photocopy kayolandira makuponi a chimanga afedereza ndipase chimenechi ndikulaphanyama milandu ya zisankho kukhakukha. Kumabwera ndithu kusogoloko kuti kafuna akapange sonkhano akaonere sonkhano wa chipani amenya makofi mapita sonkhano mene fuka chanu zipita sonkhano watu amphwanyira ufulu wa ukamva information chifuka timanena kuti campaign cholinga chake nchoti anthu azigulise afotokoze mmene alili afuna zapange ndi munthu uja aziloledwa ukapanganso attend meeting ina iliyonse ngakhale tikuzati uyu ndi wa chipani ichi koma ngati kwabwera chipani china aloledwa akamvere sonkhano mmene uja kuti apange chiganizo chabwino. Ndi ngati mwamulesa mwamphwanyira ufulu wake zonsezo kukafika kuti mwina kukavota kuti analipo anthu 5 avota iye kupeza kuti mwina malizasa amene akulengezedwa ndi anthu 3 ali ndi ufulu kuti tifuna tichite tiunikenso kuti amati tinalipo anthu 3 ife tinabwera anthu 5 ndi pamene umakadandaula ku court. So mukayang'ana yonseyo ndi milandu ndithu yokhuza zisankho kuti ufulu wa munthu waphwanyiridwa mu njira zosiyanasiyana. Ndiye cholinga chake nchofuna kuti ubwenzeresedwe ufulu wako chifukwa ukamvedwa ndi a court umakhala kuti akufuna kubwenzerese pamene umayenera kukhala cholakikirawo chisanachitike. Ndi imene ndi ina ya milandu bali ina nafuna kuonjezeraponso kuti kankhani za ziphuphu ndi zina zoterozo kuli nthambi inanso yofunika imene yakhazikitsidwa oyang'anira zipani registrar wa political parties ali ndi lamulo lalikulu limene likuyang'anira zipani momwenso mwakambidwa nkhani ya zipereka ziphuphu kachizungu timati ma handouts kumene konse ndikufunika kunena kuti
anthu amvetsetse kuti azindikire kuti ziphuphu ndi chani, ngati njira imodzi yopangisa kuti makandidate ena akhoza kulesedwa kuima nawo zisankho chifukwa kupanga za zinyengo pa nthawi ya zisankho. Mukadandaula zonsezo ndi mbali imodzi ya madandaulo a zisankho amene Malawi ali ololedwa kubwera nawo patsogolo ku mabwalo athu a milandu, kudandaula kwa olembesa zipani, kaondola zipani, kapena kufika ku mabungwe, kapenanso ku law commission, kumeko society, ngati njira imodzi yofuna kubwezeresa maufulu awo amene aphwanyidwa pa nkhani ya zisankho. Ndingonjezerapo kunena kuti paliso milandu ya upando yokhudzana ndi zisankho. Kwakukulu tikayang'ana lamulo la Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act ndime 115, tikayang'ana muno bwino tiona kuti pali milandu yambirimbiri imene inayikidwa pamenepo, zinthu zimene zidaletsedwa. Ananenapo kunena kuti tikamachiyang'ana chisankho tiyang'ane ngati saiko, kuyambira kumayambiriro komwe kaya kulembetsa all the way mpaka kuzavota. So tikayang'ananso milandu imene ili pamenepo imapanganso cover kuchokera kumayambiriro komwe. Mwachitsanzo pali mulandu pamenepo unena kuti munthu ukakhala kuti pa nthawi yolembetsa wapereka information imene ili yabodza, umenewo ndi mulandu. Kaya anzathu opereka chitetezo pa malo ovotera akakhala kuti anyalanyaza ntchito yawo, umenewonso ndi mulandu wa upando okhuzana ndi chisankho. Mpaka pamapeto pomwe ukakhala kuti ukuchita kampeni mu nthawi yoletsedwa, tikudziwa bwino lomwe kuti nthawi ya kampeni imatsekedwa kutatsala 48 hours kuti zisankho anthu tikavote. Ukakhala kuti waphwanyira pamenepo ponso, umenewonso ndi mulandu. Milandu yonseyi lamulo limene limanena kuti ndi arrestable, kutha kumangidwa ndithu. Tikang'ana ndondomeko yache mmene imayendera pa milandu ngati imeneyi, munthu amene akuyimbidwa mulandu otero amatengeredwa ku bwalo. Choyambirira akamuuza mulandu umene akumuyimba, akamuuza amufunsa ngati akuvomera kapena iyayi, timati plea taking. Ngati akuvomera ndiye kuti basi zikhala zonena kuti ameneyo wapezedwa olakwa, kutatsalira nkunena kuti abwalo aperekeno chigamulo chokhuzana ndi sentence kuti ameneyo aseve chani, chilango chake chikhale motani. Zikakhala wakanidwa mulanduwo, waukana kuti sakuvomera, bwalo no limayeneka limve maumboni, kumva maumboni kuchokera kwa boma, umboni umene ali nawo okhuzana ndi mulandu umene munthu wachita. Zikazatero abwalo azaperekenso chigamulo chawo chonena kuti athingi amene tapeza ndi mulandu otayankhepo. Ngati ali ndi mulandu otayankhepo, adzawerenga yeyoja abweretse umboni wake, ayikepo ndemanga yache. Pazonsezo pamapeto pazonse abwalo adzapereka chigamulo mweza munthu uja ali olakwa kapena ayi. So mchidule zimayenda motero. Chabwino. Kumbukirani mukuona ndi program ya Khoti Lathu pano pa MBC komanso ndikukumbutsanso kuti program iyi imakufikani pansi pa mgwirizano la Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Judiciary ndi thandizo lochokera ku European Union EU mu chilungamo program 2. Ndipo lero litu tikucheza pa nkhani ya chisankho, tikutsatira zina zimene tikuyembekezera kumene tikulowera komanso zimene zikuyenera kuti zichitike, zimene mukuyenera kuti mudziwe iniyo ngati anthu amene mutenge gawo pa chisankho chimene chichi. Ndipo mukumbukira kuti tikucheza ndi ma CSOs amene ndi akwezera pamene tinawo panopa, amenenso ndi board member komanso ndi chairperson wa Civil Society Electoral Integrity Forum, CSEF. Tiliso ndi His Lordship Thompson Lugowe, komanso tili ndi Malawi Law Society VP Vice President amene ndi McHaven Mwata. Chisankho chimene tili nacho chaka chino sichifanana mwanjira ina yonse ndi chaulendo watha uja. Zimene zikutanthauza kuti anthu akumananso ndi zina zatsopano. Uku ndimafuna kuti tilunjike ku nkhani ya misinformation, kamalo kuti mphekesera zokhudzana ndi chisankho. Mwina poyambira tiyambire kwa inuyo Ankhuzalamba. Kuthandiza kwa mabungwe omwe saboma tikanena kuti tinayamba kale, ndipo tikupitirira kutero. Njira yoyamba imene takhala tikuchita ndiyonena kuti
tinakhazikisa ubale wabwino ndi nthambi zambiri zimene zikupanga zazikuendesa zisankho kuyambira Malawi Electoral Commission azipani kudzera mu Center for Multi-Party Democracy kapenanso kuti anzathu a mabwalo ndi a polisi ndi a army. So chimene chikumachitika choyamba choti tikamva information ina iliyonse timamba kaita ifufuza kuti kodi ikuyenda bwanji. Tiliso ndi kuthekera kwa ubwino kunena kuti tili ndi membala mmodzi a Malawi Institute of Southern Africa MISA Malawi nawo sanakhazikisa tsamba lawo timati I-verify kutanthauza kuti ndi kutsimikiza pa tsamba la makina limene umatenga nkhani iliyonse imene wayimva kuti kaya machisanzo akuti atula pansi udindo ukaponya pa tsamba limene amazukuta ndi kufufuza amakupasa ripoti kuti asizoona kuti zimene zachitika kapena izi ndi zoona zachitika ngati njira imodzi yothandiza kuti pamene tikupita ku 16 September tikagwiritse ntchito information yolondola yokhayoka. So kupatulapo kuti timadalira anzathu a MISA akafufuza ifeyonso tili ndi kuthekera kunena kuti timakumana ndi nthambi zosiyanasiyana ameki kukumana nawo kuwafunsa nkhani kuyenda bwanji. Posachedwapa tinakakamiza mwachisanzo a president kuti ayitanise parliament akakonze lamulo limene linakonzedwa 2022-2023 lokamba za anthu mmene adzavotere limanena kuti ukuyenda kukavota kumene unalembesa. Koma titawunika tinaona kuti pala anthu ambiri amene chifukwa cha ntchito zawo sadzakwanisa kukavota kumene analembesa. Tinena kuwapasa kuthekera kotero kukambira mastaff ameki ndiye naotero ndiye zinatheka kuti parliament inakumana anakonza lamulo kunena kuti kuyambira pano anthu azizapangidwa chikalata chawaloleza kuti akavotere kumene anakalembesera. My lord, from your angle kumabwalo mukuona kuti nkhani ya misinformation ikukhudza modani komanso zinthu zimene makonza kuti mina muthandizira Malawi kumene akuita kuzisankho zimene ku khotiso zimezi zimatikhudza munjira yoti tirekeze panopa mmene tikuti tikuyesera kukonzekera wina akhoza chimva molakwika ndiye so nthawi zina milandu ija ikayamba ku khoti ili mkati kumayankhulidwanso zambirimbiri ma social media WhatsApp, Facebook ndi zina zotero. Nthawi zina anthu amayamba kunena kuti mulandu umene uja utha chonchi kapena watha chonchi koma milandu ija isanathe. Nthawi zina olo milandu ija ikatha kuti yaweruzidwa kumakhala zokambaso zambirimbiri amene uja ndikuti ampatsa ndalama kuti aweruze moteromo. Nazonso Amalawi akazimva ndizofunika kutsimikiza kuti kodi izizi ndizoona. Nde ku khoti tili ndi office imene tikuchula kuti Corporate Affairs and Public Relations Office imene tili ndi wamkulu wake kumeneko amene akhoza kuthandizira kuti zinthuzi muzitsimikizire kuti kodi zachitika ndiziti. Nthawi zinaso kufotokozera kwina kosokonekera nthawi zina kumakhala ndifo kuti mwina popeza ku khoti ku chizungu chimene timagwiritsa ntchito nthawi zina chimakhala choti anthu ambiri sana chizolowera. Nde even atola nkhani akaona kanthu akamva kanthu mwina kuti akafotokoze momveka bwino kwa anthu kumakhala kuvuta nthawi zina ndi anthu amakamva zinthu zosiyana ndi zimene zachitikikazo. Office yoyenera kuyigwiritsa ntchito ndi imene ya Corporate Affairs and Public Relations Office kuti mumve bwinobwino kuti kodi chachitikacho ndi chani. Komanso kudzera mu office imeneyi ndi office ya registrar mwina ena akhoza kukhala ndi zimene akuziona ngati zolakwika. Tirekeze mphekesera za ena makamba ngati kuti pachitika chiphuphu. Zimenezo ndizoyenera kuzifotokozazo kuti ngati zitakhala kuti zachitika anthu afufuze nkuonadi mpaka na anthu adziwe kuti ichi chinafotokozedwa chinanenedwa ku social media koma ndi chabodza kapena chinanenedwa kapena chikufufuzidwa munjira yatere mpakana patamveka kuti pothera pake ndipo tati. Munjira yoteroyo ndimene takonzekera kuti tikhoza kuonetsetsa kuti aliyense adzimva ndi kudziwa zoona zake za mmene milandu ya ku khoti ikuyendera. Mwina mungodutsira monga khali kuti mwina kumabwalo kumuli ndi ma platforms amene mumagwiritsa ntchito mwina zoonadi pambali pa office ndi matchula ija. So ku judiciary kuli website Malawi Judiciary website imene mungayipeze pa internet nkhani zina zokhuza ndi zisankho mukhoza kuzipeza pamenepo.
komanso kuli page ya Facebook ya Malawi Judiciary mukhoza kuzipeza, X imene inali Twitter poyamba ziliponso pamenepo, izina zimene timazigwiritsa ntchito tikhoza kukachita verify pamenepo kuti kodi chachitika kwenikweni ndi chani. Tiyesetsanso kupereka ma update milandu ikamachitika kuti muzitha kudziwa kuti kodi mlandu uja ulipotani, kuti anthu azitsatira asasokonezeke ndi nkhamba kamwa zimene zimachitika nthawi zina. Tili pamphekesero pomwepo kwezera chitsanzo cha matraki kotero kuti mwina tili pano inuyo ndi kuti mwina malipiro anu sakwena kuti akwereso yani kapenanso mwenaso after zisankho chifukwa zisankho tanthauziridwanso mosiyana. Malipiro ogwira ntchito aku judiciary pali ndi ndondomeko yake. Makamaka tikambe za malipiro awo oweruza milandu majaji, iwo malipiro awo amakonzedwa ndi ku parliament, so ziliso ndi nthawi yake, so sizingapezeke kuti mwadzidzidzi basi zachitika. Khulupirirani ndithu Malawi parliament malingana ndi malamulo a boma la Malawi ndimene imakonza kuti lero kapena nthawi ino kufunika kuonjezera malipiro ku judiciary. Ndi zili ndi magawo nthawi zake. Normally pakatha zaka zitatu ndi pamene amaona zimenezo, pakatha zaka zitatu kuona zimene zimakhalira, osati chifukwa choti kukuchitika zisankho kapena kuli mlandu wina wake. Ndingo kamba motsindika kunena kuti I think ndi nzero yabwino kunena kuti judiciary itachiona inakhala basi ndikukhazikitsa nthambi imene ayikamba ajaji, chifukwa manong'onong'o amachulukadi, manong'onong'o amachuluka andi amanena kuti manong'onong'o amene amakhala ngati amafalaso mwachangu kwambiri kuposera chilungamo. Munthu ayi ngati yonena kuti zisankho zatiyandikira ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tizikhala Amalawi tizikhala tikumva zinthu zoyenerera osati zinthu zabodza yayi zitakuzanga kuti bwerezera kumavuto. So ali ndi ayamikire kuti ku judiciary atachiona anaganiza zoti akhale ndi nthambi imene ya dedicated yoti Amalawi azitha kufufuza akakhala kuti amva kena kalikonse. Kubwera kwakuno nafotokoza kwezeramba kuti abwera fachoti mwawaita nazikopa kwambiri chimodzimodzi sewangwasa ndikuti abwera fachoti mwawaita kunali mwambo okhazikitsa electoral law reports ya Malawi. Wolemekezeka Chief Justice anatsegulira ndithu maso kukhazikitsa mwambo umenewu kuti tizokuti ntchito yake ikhala yotani kwenikweni ya electoral law reports. Minaso muyamba ndi kufotokoza kuti ndi chani kwenikweni pacho mananena kale zimativuta anthu ankhani ife kutambasula mabwalo electoral law reports. Yes. Ndi tikhoza kukamba choncho kuti ndi report buku limene ikamo zigamulo za ku court, sitimangonena sentence imodzi,